Chini volunteers rokno kisa chubadi, khela committee rok. Chwng je jaga tong. Hai, chwng jotono yapha khoroknai. Aboni yagulo chini sir, thwngbedekni baja twijak chini sir EM Suhel Debbarma, bono bo borom bwlai yapharjaknai. Chwng joto yapha khorokbai tonglaino, yapha kebo ta thakdi. Aboni bagwi joto dorshok rokno koijago, norok je mansa yapha khorokbai chubanani bagwi. Boni yagulo haino hai chini sir MDC Ganesh Debbarma no bo base karanani bagwi khabai koijago, chwng joto yapha khorokbai tonglainai. Je achukjak rok no kisa bachadi please. Doya khe no bacha yapha khorokjadi, bono chwng achuk lainai. Bwskango naithok khe sana bagwi. Nukhung ni buma, guardian. Khe chwng joto tongnai chini naruwa rok. Chwng khoroksa khoroksa khe khumrok lai sinai. Aro bagwi chwng joto dorshok rok yapha khorokbai tonglainai, norok yapha ta thakdi. Chwng joto yapha khorok laiwi o pandano mwchang rwnani bagwi nokno koijago. Yapha chwng ekdri naithok khe khoroknani bagwi, teibo khorang kotor khe yapha khoroknani bagwi joto dorshok rokno nokno haino hai khela committee torok theke khabai koijago. Chini thwngnairok dunu bodol no naithok khe bachajak. Aboni bagwi tei salsani bisingo no chwng thwnglaimung naimannai. Boni bisingtwi chwng kok thaisa thainwi khwnanani bagwi chwng. Tabuk chini naruwai okrarok tini no o thwngmungni joto thwngnai bodol rok bai borok chibai rwlai tongo. Aboni bagwi tinini o thwnglaimung belai khe naithothok, belai khe khatung, khathok. Tinini o bisi tham khonchokmani joto chwng yapha khorok lainai. Joto yapha khorok lainai. Aboni bagwi joto volunteers rok no. Joto yapha khorok di. Chini sir song bol bui tongo. Belai naithothok khe bol bui tongkha chini naruwai rok. Thwngrwng bisingtwi songchajak tinini pandani ojama borok mwnang Molin Debbarma. Tei tini oro phai manjak phaikha chini tabukni chini TTAADC hapangni thwng bedekni EM borok mwnang Sohel Debbarma tei manjak phaikha chini oro West Zone ni Vice Chairman borok mwnang Sudhir Debbarma. Obo hai kheno manjak phaikha chini oro West Sub Zone ni Chairman borok mwnang Kripesh Debbarma. Tei specially hambai ma rwo chini oro chini borok mwnang thwi thangjak chini Somir Debbarma ni bini logi song. Bono belai khe hambai yapharo. Tei tini oro phai manjaknai joto Birchandra Thakur kamini joto borok rok hai khe chwng bui hai aswk thwng kwrwng wngwi mansuk ya phano para o kaisa sob somoi omo kaisa tongthotok hai khe obo je tini ni khela obo kaisa thansa hai khe kha baksa khe tonglaimani parani kamini. Obo hai khe chwng sai mano, ang oro sai mano je o Birchandra Thakur kamini joto okra chakra chwrai khonai rok rwksawi borok tini bai bisi tham, bisi tham rwgwi tini hai panda choli tongo. Oboni bagwi tini haino hai taisa muitu ma khlaio. Tini oro o khela thwngwi chini prize mannani, prize segwi tlangnani obo kotor ya. Phiyaba omo kotor hwnkha khe o kami thansa wngwi, baksa wngwi, kha kaham bai chwng oro tongthok chathok kamino develop khainani bagwi, kamino charwi tisanani bagwi je samung tangmani, obo se belai khe kok kotor. Tini bai khe bisi tham romwi chini thwi thangjaknai chini Deacon Samir Debbarma, bini no muitu khlai no chwng tini bai khe, tini ya khe tamo sa, taklai bai khe bisi tham romwi chwng bini, bono bwskang manya phano bono chwng muitu khlaiwi kaisa bini hamjakmani no twiwi chwng omo hai khe khela laio. Tai tinini chini o bisi tham kamani yagulo o panda phai manjak phaikha. Tongkha khe chini chwrairokno sobsomoi no hamya bai kwrwng rwnani hoito chwng birato manwi mano, obono chwng kasui mano. Oboni bagwi chwng tini jara je o kamio omo hai khe sobsomoi no chwng halok bolai tongkha khe, thansa khe tonglaikha khe, nini sikok mangkhok hai khe o kamini chwrai khonairok kuno hamya sitra jagao kwrwng ya tei khe chwng bo hai rokbo sanani.